Engari ka huri ki tēnei minita āhua tauhou nei i tēnei wā nei, ki te Minita Whakawhanake Māori o te wā, ki a Tama Pōtaka, nō reira, e te uru tapu nui o Te Auti Kāreti, mihi ana ki a koe, tau mai anō ki te karere e hoa. Kei taku kākahi whakairoiro kānohi hōmiromiro e mihi ana ki a koe. Hū, te kākahi whakairoiro nō Ngāti Whakaue, tēnā kōrero, mihi ana ki a koe e te rangatira e tama. E hoa, E hia tau ngā iwi me ngā kaunihera ā-rohe e whiriwhiri tahi ana i ngā whakaaetanga i raro i te whakahono ā-rohe. Ana, ka haramai koutou, te kāwanatanga o te wā, ka whakakorengia e koutou. He aha ai, e te Minita, he aha hoki ō kōrero ki ngā iwi e whakapapa atu nei koe? E hoa, ko te Tiriti o Waitangi te tūāpapa o tō tātou whenua nei, o tō tātou motu nei. Me te mōhio hoki, ahakoa ngā piki me ngā heke tae noa ki tērā tau, e waru noa iho ngā whakataunga pēnei te āhua te mana whakahono ā-rohe. Engari whāia ngā hononga me ngā wanaungatanga i waenganui i ngā iwi, i ngā hapū me ngā kaunihera kia kore ērā hua e ngaro ahakoa te tahuritanga mai o tēnei ture. Ā, me te mōhio hoki, iti o ēnei mana whakahono ā-rohe, ēnei whakataunga, kāore i te āta hāpai i te rangatiratanga a te whānau, a te hapū rānei. Engari kei hea ngā taunakitanga e tautoko ana i tēnā kōrero āu? Arā, kāre ngā whakaaetanga i raro i te mana whakahono ā-rohe nei e whai hua ana. Kei hea ngā taunakitanga? Kāre rānei koutou i te rata ki te Māori, ki te whai mana rānei o te Māori ki roto i ngā whakatau a ngā kaunihera ā-rohe? He aha te kōrero tika e te Minita? Well, kia whaiwhai mai koe i ngā kupu kōrero a Annette Sykes ki runga i a Pukamata, ka kite hoki i tana auē ki ētehi o ngā āhuatanga o ēnei whakataunga mana whakahono ā-rohe, me te mōhio hoki, kāore i te āta hiki, i te āta whakatinana hoki i tēnei āhuatanga, tikanga hoki, arā, te rangatiratanga a te whānau, a te hapū rānei. Engari kua whakawhāiti katoahia ngā kōrero i waenganui i ngā kaunihera, ā, i waenganui i ngā kaunihera me ngā Māori, ngāi tāua nei, ā, ki ngā iwi anake, waiho ko ngā hapū. E hoa, ko tā te anga whakamua o tēnei pire, ā, ko te whakangoikore hoki, ko te whakangāwari hoki, hoki, ā, i te mahi i runga anō i ō tātou ake whenua, ā, kia whiua atu te tēpara kākāriki me te tēpara whero ki, ki, ki wāhi kē. Mēnā kei te whakakorengia ēnei whakaaetanga i raro i te kaupapa o te whakahono ā-rohe, he aha te kaupapa ka whakatūria e koutou hei whakakapi ake i te whāwhārua o ēnei whakaaetanga kia, kia whai mana tonu ai, kia whai wāhi tonu ai tēnā iwi, tēnā hapū o tēnā rohe, o tēnā whaitua ki ngā whakatau a ngā kaunihera ā-rohe? E hoa, tuatahi, ko te, ko te Tiriti o Waitangi me ngā oati i roto i ngā whakataunga Tiriti. Kei reira hoki te tiara. Tuarua, kāore e kore, kāore e roa, ka kite hoki i, i tētehi momo whakataunga, arā, ko te Iwi Participation Agreement tērā e kōrerohia nei e Minita Pīhopa, ā, hei ārahi hoki i te mahi ngātahi a ngā kaunihera me ngā iwi e kuhu ana ki roto i ērā whakataunga. Tuarua, e kore e taea te whakawhērohukihuki i ngā mahi tiaki i ngā pā, ngā wāhi tapu me ērā atu āhuatanga. Tāku i tēnei wā, kei te mau whenua tātou a Māori mā, a iwi mā, a hapū mā, a whānau mā, ā, ki te whaiwhai tātou i te tēpara kākariki, i te tēpara whero, kei whea kē mai te rangatiratanga o tēnā tēnā āhuatanga. Mehemea he manu rere koe e te Minita, ka rere koe ki te rangi ka te tiro iho ki ngā mahi kua mahia e tēnei Kāwanatanga i te nuku o te whenua i roto i ēnei tau nei ki te Māori. Me te kī a te Māori, Kei te tāmi tēnei kāwanatanga i a tātou me ō tātou tika. Ka titiro koe ka whakaaro ake koe, nā te mahi a tēnei kāwanatanga kua pakari ake te whanaungatanga ki te Māori i raro i te Tiriti o Waitangi, nā tēnei kāwanatanga rānei kua ngoikore ake te whanaungatanga i waenganui i te Māori me te kāwanatanga i raro i te Tiriti. He pātai, he wero manuka takoto tērā, ā, kei te tau mai ki mua i te aroaro o te Minita Māori. Me tāku e mea ake i tēnei wā, kāore i kō atu mō tēnei kāwanatanga ki te whakapūtea i ngā marae. Kāore i kō atu ki te whakatahuri i te ngaromanga o ā tātou tamariki ki te kura. Kāore i kō atu, ā, ki te whaka, ki te, ki te hāpai, ki te whakapiki hoki, ā, i ngā pēpi e whai ana i ō rātou rongoā kia rua tau mai, kia toru tau mai te pakeke. Āe, he take nui kei mua i te aroaro o te tangata. Engari, kua kite hoki i ngā mahi whakataunga kerēme a Paora me te Koura me ērā momo āhuatanga. Kāore e kore, ā, ahakoa ko wai te kāwanatanga, ā, kei te tautohe mai, kei te kōhete mai. Engari ka kite hoki au i ngā hua nui kua puta atu i ngā tau e toru ka pahaere ake nei, engari kei te mōhio hoki ki te auē me te āwangawanga a tēnā, a tēnā, ā, ki ētehi o ngā takahitanga, ā, kua, kua kitea i tēnei wā tae atu ki te pere mātāpono Tiriti. Koa katoa ana te ngākau he pokohiwi kaha ōu e te Minita i te mea ko koe te pokohiwi kaha o te iwi Māori i roto i tēnei kāwanatanga e whirinaki ana mātou ki a koe kia kawe koe i ngā tūmanako o mātou katoa ki mua i te aroaro o tēnei kāwanatanga me te pakanga mō te mō te oranga tonutanga o te iwi Māori i roto i tēnei whenua. E mihi ana ki a koe e te Minita Tama Pōtaka, te rangatira, tēnā rawa atu koe i ō kōrero i tēnei ahiahi. Ki te hoe tāua, ki te hoe tātou. Tēnā koe. Rawe.